Mông anai dŏ ayŏng adơi gơmơi bơni abih bang met wa ƀing ƀuôn sang khăp ƀing mơguah anai lĕ mơi tơm biă mơnit mông. Kiăng mơthưr brơi ruă ruê kơ ană ƀuôn sang Đêga ta ră anai lĕ lu gơmơi mơtă tơ ih. Thun blan anai brơi tơ ih thâo răng ayŏng adơi ƀuôn sang. Anŭn tơlơi plư tơ ih, lut hlung tơ ih, lĕ lu bruă, rơnŭk anai lĕ ta ƀuh ană ƀuôn sang ta rơmon pa. Mơ̆ng tơlơi prăk mah, tơnap tap. Mă mơ̆ng tơlơi kơƀah anai yơh, mă rơmon pa anai yơh, tơlơi lông lăng ñu giăm ta truh yơh. Yua anŭn hơnai dăng đaŏ, ta plư dăng đaŏ mơ̆n anai. Ƀing mơnuih ayŏng adơi ƀuôn sang kơyâo ta pô pơplư mơ̆n, sĭ ƀơ̆ng ta. Tăp năng pơngiă mơ̆n pơdjai dăng ta ră anai. Anŭn kơnuk ih tơƀuh laih, tơlơi Yuan anai ñu ƀuh yơh, ta ƀu thâo bih ƀơ̆ng anai, sa lŏn ala ta hmâo anai, hma pơdai ta hmâo anai, hma pơdai ta bih anai, Yuan mă. Lĕ đom hnưh kơ ñu khŏng phang anai, phun kơphê djai, tê kơtor ih tliu djai bih bang yơh. Pơ ñu lĕ hiư̆m pă ñu pơtrŭn kơ ih, yơh, ih nao mă bruă pô anai, ƀôdah nao mă bruă čar anai čar adih, ih anăm nao. Tơlơi anŭn ñu kiăng sĭ ƀơ̆ng tơ ih đôč. Sa dua dơ̆ng tơdah ih đaŏ, ih kơnơ̆ng đaŏ pơ sang. Ñu lĕ ih phản động mơ̆n, ñu lĕ pơčut. Tăp năng pô ƀai ñu hmâo hil lĕ hiư̆m pă, ñu brơi dăng ayŏng adơi ta pô, pơdjai dăng ta pô. Hơnai cộng sản, hơnai lu mă ñu lợi dụng mưu kế kơ ñu, ñu mă jrao Trung Quốc. Ñu pơdjai ană ƀuôn sang Đêga ta ayŏng adơi ta pô, pơdjai dăng ta pô mơ̆n. Yua anŭn mơi dŏ anih hơtai ƀuôn kơpui ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ƀing ah, lu bruă mơi ƀuh pơmă kơ tơlơi Yuan ñu ngă mơneč kiăng prai dăng ta pô, Đêga ta pô. Anŭn tơlơi anai ƀu hmâo pha ria lơ mơ̆n, gơmơi mơtă anai lĕ wơ̆t kơ čar Mi, mơsĕ wơ̆t pơ Thái, lu ră anai tơlơi rŭng, thun blan anai, thun 2024 dêh. Ƀu djơ̆ kơ riêng hơbôh pơ čar ôh, samơ̆ thun blan anai lŏ brơi ta thâo răng. Tơdah ih ƀu thâo răng, tơnap tap yơh tơlơi hơdip. Ƀu djơ̆ tơnap yơh čô ta, čô ta pô, tơnap wơ̆t ană biă tăn tăm. Ayŏng adơi ta pô. Anŭn tơlơi anai kâo kiăng tơña ih biă adơi. Pơ anai ñu gah Krông Pa ih, ƀôdah tui ih ƀuh ayŏng adơi plơi pla ih mơ̆ng Krông Pa, nao pơ Mi hiư̆m pă lĕ ră anai. Ih ruă ruê kơ ană ƀuôn sang ta thâo. Ñu tơ djă bruă anŭn čar mơ̆n hă? Bơni Ơi Adai Khua Yang ƀing ta, bơni abih bang met wa khua mơtuan kơ arăng pơh arăng yap. Tơlơi rơngot hning anai, tơlơi brơi nanao yơh. Tơlơi tơnap tap, tơlơi tlih tlan, tlih tlan yơh, tơlơi tlih tlan yơh, ƀuôn sang. Anŭn tơlơi ring kơ ring Krông Pa anŭn, kâo dŏ hmư̆, kâo dŏ sem, mơ̆ng kâo hmư̆ lĕ mơ̆ng thun ba nao, tơlơi ba nao. Kâo tơbiă đuaĭ anai. Tơ tơbiă đuaĭ anŭn kâo tơ, kâo mĭn, kâo dŏ ƀuh, kâo dŏ sem. Ta ka ƀu dưi wơ̆t kua, yua Yuan lĕ anŭn. Ta ka ƀu dưi nao, ta ka ƀu dưi bưp ôh. Kâo dŏ ƀuh, dŏ kơsem bruă ñu ngă anŭn rơngot yơh, kâo lăng kâo ƀuh. Nao pơ adih anŭn, anai tơlơi nao pơ adih, arăng tlaih prăk mah ta ƀu thâo mơ̆. Arăng tlaih pơ ta đôč đač, nao pơ adih anŭn arăng lĕ čang kơ thâo kơ mơgŏp ih, thâo kơ mơdjru, thâo lăng ƀe plơi pla. Thâo nao pơ adih anŭn mă bruă, thâo lăng, thâo nao đĭ ƀơi kŏ prŏng adih, thâo phaih kơ ƀơi arăng. Anŭn, anai ñu laĭ, anai ñu laĭ. Tơlơi đaŏ čang kơ hmâo bruă mă ñu laĭ. Čang ñu laĭ anai dơ̆ng, laih hmâo tơlơi đaŏ hmâo bruă mă anai ngă. Ñu brơi laih tơlơi đaŏ anŭn, tơlơi đaŏ anai yơh brơi ta ngă. Ngă anai ta ngă anŭn, yua ta ngă mơ̆ ta pơdjai ƀing ta ôh, brơi ta gum gŏp lah. Brơi ta khăp bruă ta lah. Thâo lăng bruă ta lah. Kăn ƀu lơi. Tŭ lăng tŭ ƀuh. Rơngot mơ̆. Ƀuh ayŏng adơi tŭ tơnap. Ƀu thâo lăng wĭt, ƀu thâo lăng wĭt anŭn. Ƀu thâo ôh. Čang kơ lĕ čĭ kơ pô sang ayŏng adơi anăk pô ñu kơ ñu djru ba. Prăk kăk ƀu tơdah lĕ. Anŏ ƀơ̆ng huă tơdah yua mơnơ̆ng ta. Ai ñu yơh, ta tŭ ta tlaih lĕ ta. Tŭ kơ mĭn mă jơhnăn yơh. Đăm lĕ dơ̆ng kơ plơi pla ƀơi Việt Nam dih tơm lu tơlơi tlih tơnap. Ƀuh ling lang yơh. Tơlơi mĭn đăm lĕ krŭ lĕ. Kâo tui kâo ƀuh kâo tŭ mĭn tơm mơ̆. Arăng tlaih dih lĕ gơm tlôn lĕ gơm yơh kâo tui mĭn kâo ƀuh. Ƀing gah kring kâo anŭn hŏ. Kâo ka ƀuh jơ̆ lĕ sa čô mơ̆ lĕ. Pơdah đĭ thôi. Đĭ anŭn mơ̆ tui yơh kâo ƀuh yơh. Anŭn ơi mă hiu anŭn kâo ƀuh hĭ, ƀuh hĭ tơlơi. Yơh tơlơi ñu anŭn tui đĭ pơhiăp hĭ ƀăng anŭn đài, truyền thông. Truyền thông anŭn. Kâo ƀuh hĭ anŭn. Pô lĕ đa ƀing hmâo pran jua anŭn, kâo lăng tŭ mĭn tŭ ƀuh hmâo ƀĕ tơlơi hrăm đa 12 đa. Đa lớp 9, đa lớp 6 đa. Lĕ čang kơ mơtiah đĭ, phaih đĭ, nao pơ anăp đĭ lĕ kâo ƀơi arăng, čang kơ djru lŏn ala kâo hrup anai, ƀôn sang kâo hrup anai, arăng mă arăng kơ ƀing đaŏ kâo. Ayŏng adơi ƀôn sang kâo ngă mă mơtiah, tơdah lĕ ngă đŭm ta, ta ƀuh. Ta ƀuh kâo lăng. Nao pơ adih anŭn ta lăng ƀuh. Nao pơ adih mơ̆, mơi ayŏng adơi đa anŭn. Yua ta lĕ anŭn nao yua rĭm hrơi anŭn. Nao wĭt čŏ Việt Nam, čŏ Việt Nam ta lĕ huĭ kơ arăng pơdjai ñu lĕ anŭn lĕ. Anŭn ta lĕ, anŭn ta lĕ. Kơ pơdjai biă mơ̆n. Ta lĕ anŭn, anŭn ta lĕ đĭ, mơtiah đĭ anai anŭn lĕ, lĕ ta lĕ kơ ñu hơi. Hil kơ ta tơ. Nao pơ dih anŭn lu tơlơi tơm čô lĕ wĭt pơ Việt Nam dih. Wĭt čua arăng jing hĭ čơreo, djai ta huĭ kơ anŭn ta ƀuh lĕ. Anŭn yơh. Ta ƀuh anai ta lĕ ƀu brơi wĭt, ƀu blư̆ wĭt dơ̆ng, ƀu lĕ đaŏ Ơi Adai đăm lăng wĭt, pơ dih jing kơ phara. Pơ anai đuaĭ wĭt dih anai arăng jing hĭ čơreo. Wĭt tơm dih anai yơh, djai kơ pô. Djai yơh. Tui kâo ƀuh anai dêh pah pah biă, rơnŭk ñu lĕ ñu đaŏ. Ơ lah. Ñu ta lĕ ta đaŏ mơ̆ ñu lĕ ñu đaŏ. Samơ̆ yua kơ ñu lăng, ñu yua truyền thuyết ƀôdah tơlơi phim arăng pơdah anŭn, ñu yua phim Chúa Cứu Thế. Chúa Cứu Thế ƀu, phim anŭn Khua Yêsu anŭn. Yua kơ amĭ ama ñu tơkeng ƀơi čar anŭn lĕ čar Yêrusalem. Ăt tơbiă đuaĭ mơ̆n, huĭ pơtao Hêrôd pơdjai. Ơ lah. Tơ ling jang lĕ kơ ñu tơ pơtao Hêrôd djai kah ñu tơpăk lĕ anai yơh. Ơ lah. Anai ta kơ thâo ta, ayŏng adơi anai pơtao ƀing Yuan anŭn ngă khua anŭn ta dŏ glĕ ta djai yơh. Ơ lah. Gơ̆n Yuan anai tlưh Yuan anai djai ta glĕ lŏn čar ta. Anŭn kơ Khua Yêsu đưm dih anŭn lah. Ơ lah. Ñu ƀu thâo kơnar ôh ƀơi anŭn. Rơnŭk ta yua kơ hiư̆m pă, ƀu pơhiăp Ơi Adai mơsĕ đaŏ dŏ gah ta. Ih thâo yua, ih thâo hơdip. Ih ƀu thâo yua lĕ, jing tơlơi djai ta pô. Phim Lot kar kaĭ mơ̆, phim Lot. Ơi Adai pơtă kơ ñu, pô sang ñu hiư̆m pă, ƀing ih đuaĭ ih anăm lăng glĕ. Hiư̆m pă bơnai ñu, đuaĭ tơkrah lŏn, hơi dơ̆ng kơdrăm kơnăm. Lăng glĕ pơkiăng pơtao rai. Ƀu phim Chúa Cứu Thế đăm mơsĕ mơ̆. Phim Khua Yêsu hiư̆m pă. Hmâo ling jang pơkơt hiam, pơrơpơi, tơbiă đuaĭ wĕ, djă đuaĭ ană anet anai. Yua dah arăng yua djai yơh. Hiư̆m pă, ñu tơbiă đuaĭ mơ̆ng čar Yêrusalem. Samơ̆ tơ ñu djai kah, pơtao Hêrôd djai kah. Ñu păk glĕ, hmâo tơlơi hơdip anai yơh. Pơ anai ta tơpăt ta nao leh. Tơđuaĭ glĕ dơ̆ng. Pơhiăp Ơi Adai ñu lĕ lu ñu hmâo tŭ. Đĭ bung sang anăm trŭn glĕ mă ao blan. Nao pơ hma anăm păk glĕ pơ sang. Yua hơget lĕ ta ƀu mĭn ôh glĕ anŭn. Ăt tŭ păk glĕ mơ̆ng hơget ta hŏk anai yơh. Sek yơh, yơh tơ. Pơ tơ ih hiư̆m ih mĭn lĕ kơ tơlơi ta đaŏ ƀôdah tơlơi ruă ruai kơ pô lŏn čar. Anŭn tơlơi rĭm đah rĭm hrơi rĭm mông tơlơi anŭn. Lĕ tơlơi anŭn lĕ djik kơ ta dơ̆ng, hil kơ ta dơ̆ng. Anŭn tơlơi anŭn huĭ kơ djai čuh hai tơlơi anŭn. Đăm lĕ kơ ƀing ƀu djơ̆ ƀơi lŏn ala dih anŭn, ñu đaŏ ƀơi dơ̆ng. Pơ ta đuaĭ ataih lĕ ta arăng, lĕ ta đuaĭ wĭt ta arăng hil, arăng sĭ bruă pơthê lah. Arăng ƀu brơi ƀô̆ mơta arăng ngă, arăng brơi ƀôn sang ta mơ̆. Čang ta pô, ayŏng adơi ta pô lah. Ơ lah. Tơlơi anŭn tam thơ tam tiah dih. Mơ̆ tui adơi pah pah ta ih kâo tơ ayŏng adơi. Ơ lah. Kâo pă ƀĕt kâo anŭn hma kâo ngă phŭn ngă pơthê thâo hmâo prăk ƀơ̆ng thâo hmâo blơi brơi thâo hmâo ôh. Mơ̆ tui Yuan ñu lĕ anŭn ñu kâo ñu lĕ Yuan, Yuan lĕ kâo čơ̆. Kâo brơi ôh 100 triệu ôh pơdjai wĕ mă ču. Kâo ngă pơ lah, mơ̆ ƀu ngă lĕ kiăng prăk. Ơ lah. Anŭn yơh. Ih lăng 100 triệu biă hă. Ngă yơh. Prăk ih blơi dêh anai, prăk ih blơi čơpă ñu ƀơ̆ng anai, ngă sang anai yơh. Khŏm ngă pơ lah. Anŭn lah ayŏng adơi ƀôn sang. Tap thơ rĭm tiah dih. Dua tlâo tơ. Kâo ƀuh anŭn. Lĕ hmâo prăk gum gôp djru bơnai ƀôn sang thâo hmâo. Rĭm Noel kâo dŏ tlĕ kâo dŏ mĭn kâo ƀuh kâo lu yơh kâo dŏ pơ plơi pla dih. Rĭm Noel thâo lĕ ƀing phul đaŏ kơ pơ dih anŭn. Hmâo jơ̆ng 1 đồng 1 xu, blơi jơ̆ng ngŏ hra ƀơ̆ng ƀai anŭn. Thâo hmâo yơh. Tơdah mơ̆ gơ̆ pơang pơhuĭ pơmlâo ƀôn sang kơ pơhưp pơruă pran jua plơi pla bơnai ƀôn sang. Sai wĭt sang, blơi dih kai, blơi dih thut, blơi lŏn. Lŏn anăk Đêga ta lah. Blơi wĭt lŏn ta dơ̆ng. Anai wơ̆t bruă ta pơ anăp dih, hmâo tơlơi lơnge. Lŏn ala, lŏn ala ta đôč anŭn. Lŏn ala Yuan anŭn. Yuan trŏ tơm la ñu thâo hmâo đóng thuế kơ ta. Ñu mă anăk Jrai ƀe ta hmâo đóng thuế. Ñu mă anăk Jrai ƀe ta ñu phă. Yua tơlơi prăk tơm brơi tơm dih ñu plư ƀing đaŏ ta anŭn. Ƀơi ôh lĕ ƀing dơ̆ng. Ñu mă prăk ƀing ñu, ƀing ngă hma kơ anŭn, ñu phak 100 triệu, 200 triệu anŭn mă prăk anŭn dơ̆ng yơh nao plư ƀing đaŏ kơ lĕ. Prăk anŭn yơh phŏng ƀe brơi, brơi lui hĭ tơlơi đaŏ anŭn. Plư gah ƀôn kơ tring mơi ƀôn hiu ƀôn ê dih. Mă prăk anŭn lĕ phŏng ƀe, lĕ mă prăk, prăk ñu hơi, prăk anŭn mơ̆ Yuan. Mă prăk jăk anăk Jrai ƀe ta mơ̆. Brơi anăk Jrai ƀe ta sĭ hma sĭ lŏn, mă anăk Jrai ƀe ta krư̆ lĕ. Đa sĭ hil mơ̆ sĭ ôh dih anŭn brơi prăk kơ ñu. Ñu mă prăk tơ̆ng mă plư ta dơ̆ng. Pơjing dơ̆ng ta dơ̆ng, ih ƀuh yơh. Ñu prăk Yuan anŭn tơ̆ng mơ̆ lah. Yuan trŭn anŭn ƀơi lŏn ala dih anŭn. Yuan ngă pơk ngă sang anŭn, Yuan anŭn Yuan anŭn dih. Tao ta, čoh ta, lŏn ta, ê ta. Yuan anŭn mơ̆ trŭn anŭn ñu tơ̆ng mơ̆. Yuan anŭn kơnơ̆ng anŭn phă pơrai ta yơh. Anŭn git gai ta yơh, mơtô blang ta brơi, mčôt mčao ta dơ̆ng ta yơh. Pơjing ta dơ̆ng ta yơh. Lĕ Yuan anŭn kơ mjing tơ̆ng mơ̆ lah. Ta ƀuh, anŭn tơlơi ta ƀuh, anŭn tơlơi tăm thơ đĭ mơtiah đĭ. Tơlơi anai mơ̆ kơ lĕ đa, đa lĕ ayŏng adơi ƀôn sang lĕ đa. Anai ñu lĕ, anai ñu lĕ, đừng có nghe thằng non ñu lĕ, đừng có nghe Ma Lư ñu lĕ, đừng có nghe Ma Sơn, đừng nghe, tơ ñu lĕ ƀing pă čô ñu lĕ. Ñu huĭ tăng tết mơ̆ ta, pă čô đôč ñu huĭ lĕ. Đừng có xem tin nó, nó nói láo. Tơ ta nói láo, đâu có lấy đất Hà Nội. Không có lấy đất Hà Nội đâu. Yơh sa anai lă, dah anai lă arăng lăng mơ̆ng tuh, arăng lăng ta anai. Mia tuh dah hơbâo. Ñu hơi lĕ ƀing, ñu hơi lĕ lăng. Anŭn hiư̆m mă ƀôn sang. Ƀôn sang ta ngă djơ̆ dih. Ngă djơ̆ hma, mơ̆ prăk blơi pơsa dih. Thâo mơ̆ hlơi thâo anŭn, Yuan pơ anŭn thâo anŭn. Anŭn yơh. Yua ta thâo dih, ñu lĕ đơ̆ng nge, anŭn đơ̆ng nge mă lư. Ta ƀôn sang ta yôm yơh, ta mơthơ rĭm dih đĭ kơ tơlơi Yuan ñu ngă ai. Ƀôn sang ta mơak yơh, hăng mơñai yơh, yang tơlơi ƀôn sang. Hơi mơ̆ anŭn lĕ. Tơdah hơi ĕp anŭn, anai ñu lĕ ƀơi anŭn. Hơi tŭ kơ ơ mơ̆ kơ pơnap ñu. Hơi min kơ pơbĕ ơ. Kơ ơ yang tơlơi. Tơdah ñu mơ̆ prăk kơ mă kơ. Kơ brơi kơ mă. Ăn thua kơ mă prăk ñu anai, sĭ tâo sĭ lŏn ta, sĭ tâo sĭ lŏn ta, ơ lah. Kơ mă 1 tỉ 2 tỉ tŭ kơ đom prăk ñu. Brơi kơ mă ih, tui lăng kơ mă mĕt wa. Hă, ñu mdĕč, ñu bla, ñu mdĕč, ñu bla, hă mdĕč bla hrup ñu mơ̆. Mă tơlơi bla, tơlơi mdĕč ñu mơ̆. Anŭn yang tơlơi ƀôn sang. Ñu plư ta hrup anŭn, ta ngă hrup anŭn yơh. Anai ñu lĕ, anai dơ̆ng ñu lĕ. Kâo dŏ mơ̆, dŏ kơsem lĕ ñu lĕ anai. Mơnuih lĕ mơ̆ng kra jing ñu lĕ. Tơ kra kơ hơbâo thun ƀơ̆t lĕ, tơ anŭn yơh jing mơnuih. Ñu kơ thâo sai sang lĕ. Yơh thâo sai sang, thâo kra sang. Anai Yuan bla, hơi mơ̆ Yuan anŭn djai kơ mơ̆ yang tơlơi ƀôn sang. Anai lĕ hơtuh sar, 50 sar ƀơ e, lĕ 50 sar ƀơ kơtư. Jing ñu thâo boh ñu tơ ñu. Lĕ thâo boh lĕ ñu lĕ. Ƀing rŭ tơkeng anăk yang tơlơi ƀôn sang, tơlơi bla, tơlơi plơi ñu anŭn. Ƀing ih đăm mơ̆ ñu yang tơlơi ƀôn sang. Khăp tơdang ta, blir tơdang ta wơ̆t. Tui ƀai rai pă Ơi Adai mơ̆ trĕ lĕ, Ơi Adai mơ̆ mơtam lah. Ơi Adai ƀu lui ta ôh. Hlâo dơi ñu tlaih mơ̆. Hlâo dơi Yuan anai dlưh pơlĕ ñu nao. Ơi Adai kơ ƀuh yơh, Ơi Adai kơ pap lah. Ơi Adai kơ thâo prơh lui ta ôh. Yua čar Israel đưm hlâo ăt sem lah. Arăng čăm, arăng ƀiêng, arăng tơjuă. Anŭn người Do Thái đưm hlâo ih. Anŭn ta anai ăt sem mơ̆n tơ, arăng pơdjai met wa khŏm tuan lŏn ala ta pi, arăng pơrai, arăng mă hlŏm dơ̆ng kăn arăng čư̆ seng đai. Rai pi yơh yang tơ ƀôn sang anăk tơm dra ta arăng sĭ čar anai, sĭ čar adih, gleh glan rơngot hning yơh ƀôn sang ta. Tơlơi mơ̆ng gum thơ rơčang kơ yang tơ ƀôn sang ta, khăp tơdang ta, mlir tơdang ta, gum djru tơdang ta, đăm djik nah rai, đăm krao nah rai ôh. Kơ đơ ƀing ngă sao Yuan anŭn, ai ñu wơ̆t anŭn, ƀing ih djă lĕ anăn ñu, tŭn ƀai rai pă anăk tơčô ñu ngă kơ ñu. Anŭn yơh. Hil kơ ñu. Anŭn yang tơ ƀôn sang. Mơ̆n thơ ri. Bơni ih lu lĕ bơni abih bang mĕt wa ing ƀôn sang, tui ayŏng adơi kơmar wă rui mơguah anai, hlâo mơi kơ mjưh, rơkâo Ơi Adai, tui abih bang tơ ih, lĕ brơi thâo kơnang, thâo kiă kriê sang anŏ tơ ih pô, thâo wai lăng ană ƀiă ană čô, abih bang anăm hmư̆ gưt kơ tơlơi asăp Yuan đung plư ƀlŏr ih ôh. Yua dah thun blan anai yơh, arăng kra kơ bruă lŏn čar kơ ta pô mĕt wa. Brơi ih sem lăng, ră anai lŏn čar Yuan ñu rŭng pơmă. Kơ tơlơi keh kăl tơlơi phiăn mơnuih. Bruă tơm dih arăng iâu ñu, ñu ka thâo hiăp kơ arăng ôh. 47 quốc gia, arăng chất vấn tơ ñu, ñu khâu tha, ka thâo lĕ kơ lĕ arăng ôh. Yua anŭn tơlơi čang rơmang kơ ană ƀôn sang Dêga ta. Anăm pơngă tơdruă, anăm pơkah phung ôh, brơi ih sa ai, sa pran, sa tơlơi pơmĭn kơ bruă ngă čang rơmang kơ bruă lŏn čar Dêga ta pô. Anăm čang kơ bruă Yuan ôh. Bơni ƀôn sang khăp ih.